адгьыл, аԥсуа иразҟы, наунагӡа ԥхьаҟа измеидаз ихаҭа иԥсҟы, ухьӡ-ухьмыӡӷ ихы иадҵан, аныс уҟаҵаны, духӡыӡаауа хьӡыс иуиҭеит ԥсышәала Аԥсны. Аброуп раԥхьаӡа иахьықәҩыз ианҵәҟьа лбызшәа, ишьаҭамырӡган уи ззыҟалаз иразҟы еиқәыршәа, абрауп, абрауп абжьы цәырган аԥсуа иԥхьарца, афырхацәа рыхьӡ ӡырган уи иахьаннаҵа. Апоезиа амаҵ аура уи ԥсабаратә баҩхатәроуп. Даара имаҷуп аҿырԥштәқәа апоет ианилшо иара ицәаҩатә ҟазшьақәа ирцәыхароу аусқәа рынагӡара. Апоет Алықьса Џьонуа дуаажәларратә усзуҩын, иныҟәигон аҳәынҭқарратә усқәа. Уи деибашьҩын, ихьчон иԥсадгьыл, иара дуаҩы лашан, еснагь ихы-иҿы ихаччон. Бзиа ибон иԥсадгьыл, иуаажәлар, ибызшәа. Абарҭқәа ракәын ипоезиаҿгьы иааирԥшуаз. Еицырдыруа аԥсуа поет, иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа, ииашаҵәҟьаны Аԥсны ахы-аҵыхәа даара еицырдыруаз, авторитет ду змаз, ипоет бзиаз, агәырҵҟәыл ду змаз, хара ихәыцуаз уаҩын. Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа иахьа абри аамҭақәа Аԥсны ишыҟоу жәбоит акәымзар, Аԥсны ахы-аҵыхәа инарҭбааӡаны зиубилеи мҩаԥыргашаз поетын. Избанзар уи ажурнал «Алашараҿы» аус аниуаз аума, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы аус аниуаз аума, аҵара аминистрраҿы министрс даныҟаз аума, акыр шықәса еидибалахьаз рацәан. Иуҳәар ауеит, ари ауаҩы иџьабаа убриаҟара ирацәоуп, убриаҟара ҟаиҵеит ҳлитератураҿ, ҳкультураҿ, ҳаԥсҭазаараҿ ихьӡ-иԥша ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа иахьа Аԥсны зегьы ирдыруазароуп. Алықьса Нестор-иԥа диит 1920 шықәса, лаҵарамза 7 рзы Ҷлоу ақыҭан Аимара ҳаблаҿы, анхаҩнага Нестор Џьонуа иҭаацәараҿы. Араҟа ирызҳауан хҩык аишьцәеи хҩык аиҳәшьцәеи. Рызегьы-зегьы аҵара рыманы, рызегьы-зегьы Аԥсны ршьапы иқәгыланы, иҿианы, еизҳаны, раб Нестор ду ҳәа ишьҭан, Ҷлоу мацара акәым, Аԥсны асасцәа дуқәа анаауаз, Џьопуа Нестор иахь имҩахыҵит рҳәон. Усҟан уа чара ду рзыруан Аԥсны аҳәынҭқарра ахь имҩахыҵуаз ауаа зегьы, Аԥсны ӡырзгаран иҟаз ашәҟәыҩҩцәа, аполитикцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа дуӡӡақәа имнеицыз аӡәгьы дааӡамызт. Алықьса Џьонуа Аҟәатәи арҵаҩратә институт аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша дҭалоит. Анаҩс, 1940 шықәса рзы иара арра маҵурахьы иԥхьоит. Уа дшыҟаз ихьӡоит аибашьра. Алықьса Џьонуа атанктә баталион далан. Арра дшыҟаз ауп аибашьра ишалагаз. Иҩызцәагьы иаргьы убысҟан иара аҵара ицызҵоз, аԥсуа школ аҟны аҵара ицызҵоз иҩызцәа, Гриша Арӡынбеи иареи, егьи аҷкәынцәа ирацәаҩны аԥсуаа рҵеицәа, Мериа Аҩӡыԥҳа, убырҭ зегьы еидкыланы афронт ахь идәықәырҵеит. Ишиашаз, аха нас дара еиқәымшәеит уаҳа, арҭ иара дызлаз Украина акәын дахьеибашьуаз, дпартизанын, дразведчикын. Алықьса Нестор-иԥа аибашьра ахы инаркны еилгаанӡа далахәын. Уи агәаҟрақәа рацәаны ихигеит. Иара аамҭала аҭҟәара дақәшәеит, аха уаантәи дыбналаны Украинатәи апартизанцәа ргәыԥ далалеит. Акырӡа иуадаҩын апоет изы бџьар шьҭыхла аибашьра, аха уи инаигӡар акәын иуалԥшьа. Дысшьит ауаҩы игәы ҵыблааны, дысшьит иара са схы еиқәсырхан, аибашьрамцаҿ ҭоуба ҳәаны, дсымшьырц ишьуан, избан, изы? Даауан ҳаишьырц зегь ҳбылны, даауан ҳаигарц зегь ҳаимҵәаны, инхоз ҳҟаиҵарц ҳхәыцәаны. О, имариоума, имариоума ауаҩытәыҩса игәаҵыблаара, ауаҩы дызжьыз убри азоума, гәаӷьырцоума ауаҩы ишьра? Имариазар, шәрызҵаа ахәыҷқәа, абыда инхаз, нас еибахаз, имариазар, шәрызҵаа иҭаацәа, гәырҩа цәгьала зыҩны иҩнахаз, аха уаҩы ишьра гәнаҳароума, ар аннеиуа ԥхьаҟа ашьоура, аӷа душаҭар иара уишаҭоума, уи ауп изызгәаӷь саргьы ауаҩшьра, уи дзыхсырҟьаз, шәазҵаа адгьыл, шәазҵаа аҭоурых, уаҩшьала иҩу, уи дзыхсырҟьаз, шәазҵаа аԥсадгьыл, нас еилышәкаап уи дзаҟа уаҩу, заҟаҩ шьузеи, заҟаҩ ҟәузеи, аибашьра ахьӡ алабаҿы, заҟа гәырҩа дуӡӡа ҵәахузеи ауаатәыҩса рыгәқәа рҿы. Оо, аҭоурых, сара усмазҵаан, излоугәаӷьи ҳәа ауаҩшьра, суҳәоит, суҳәоит, ухы уазҵаа, уаҩ ҳрымгарцаз шьҭа еибашьра. Аибашьра ашьҭахь дазхьымӡакәа аамҭала инижьыз иҵара Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҿы ихыркәшаны аусура далагоит. Зны дырҵаҩын Аҟәатәи арҵаҩратә техникум аҿы, нас агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы аҟәша деиҳабын. Уи ашьҭахь 10 шықәса инарзынаԥшуа ажурнал «Алашара» редактор хадас даман. Уи аиҿкаара аус акыр дацклаԥшуан, хылаԥшра аиҭон. Ажурнал ианылоз аҩымҭақәа хаҭала инапы иҵихуан. Апоет Анатоли Лагәлаа усҟантәи аамҭақәа бзианы игәалашәоит, иҩызцәеи иареи рҩымҭақәа рыманы «Алашара» аредакциахь ианымҩахыҵуаз. Иара ашәҟәыҩҩцәа реидгыла данеиҳабыз, ажурнал «Алашара» редакторс даныҟаз, ирлас-ырласны ҳаиҭаалон, ҳажәеинраалақәа ҳаман, ҳашәҟәқәа ҳаман, уи дышҳацәажәоз, уи знык иара ихәышҭаараҿы утәаны, иара уиацәажәаны уандәылҵ, амҵәыжәҩақәа умамзар, амҵәыжәҩақәа уоуан. Алитературахь ҳхьеирԥшуан, ҳҩымҭақәа гәцаракны дрыԥхьон, аредакциа рзиуан, рнапы ианиҵон еиуеиԥшымыз апоетцәа, еиуеиԥшымыз агәаанагарақәа зегьы еидкылан, нас иара иҿы ҳаннеилак, ҳажәеинраалақәа риашаны, ажурнал ахь аума, уи ашьҭахь ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, са ибзианы исгәалашәоит, иара Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла данеиҳабыз, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь ҳрыдыркылеит убысҟан гәыԥҩык аԥсуа поетцәа. Уи ауадаҩрақәа ацын, шаҟа ауадаҩрақәа ацыз аҟара, убри аҟара иҩуаз ашәҟәыҩҩцәа иаҳагьы агәаҳәара роуан ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алаларазы ҳәа. Алықьса Џьонуа акыр шықәса ажурнал «Алашара» анапхгара аиҭон. Иара ажурнал иазкны ажәеинраалақәагьы иҩхьан. Алықьса Џьонуа ихи-иԥси зегь ақәҵаны ажурнал «Алашара» аус адиулон жәашықәса дуӡӡа. Алықьса Џьонуа «Алашара» иазкны ажәеинраалақәа маҷымкәа иҩхьан. Ҳара ажурнал 60 шықәса нахыҵ иҭҳажьит аномер, аномер аатуеит, Алықьса Џьонуа «Алашара» иазку иажәеинраала куплетк ишәгәаласыршәоит уажәы. Бзиа узбоит, сыԥсы уҿҳәароуп, алашара есқьынгьы, сгәы урӷәӷәоит, сгәы џьбароуп, алашара узбонаҵы. Убри ацәаҳәақәа рнаҩс еиҭа ҳаԥхьар ҟалоит Алықьса Џьонуа иажәеинраала «Алашара» иазку, избанзар ари иара иҩнран, иара иԥсҭазааран. Иара акырынтә иҳәо саҳахьан сара, аҩны сҭаацәа сырбаӡомызт, зегьы сахьырбоз, зегь ахьсышьҭаз, зегь ахьнеиуаз ажурнал «Алашараҿы» акәын ҳәа. Абар уи агәра ҳзырго иара иажәеинраалақәа руак. Аԥсынтәыла уҿаԥхьа сара сгәы аартны, уара узы сҳалалӡа изуа ҵоураны, сыламыс лаҟәымкәа, суаҩра ԥшьаны, са сусумҭа ԥкымкәа снапы хьыцқьаны, уаҵәтәи слахьынҵамҩа схаҭа агәра ганы, санзыҟамла сшәарҭоуп, башахоит са стәы, санзыҟамла сшәарҭам, ихируп са сгәыхәтәы. Аԥсынтәыла уҿаԥхьа сылашара кны, схатәы бызшәа саԥхьо, изыҩуа ԥсаны, сышьха-сыга, сбаҳча зегьы гәцаракны, аԥшәмара ныҟәызгауа схәышҭаара ԥханы, санзыҟамла сшәарҭахоит, башахоит са стәы, санзыҟала сшәарҭам, ихируп са сгәыхәтәы. 1966, 1970 шықәсқәа рзы Алықьса Нестор-иԥа Аԥсны аҵара министрс аус иуан, анаҩс архивтә усбарҭа анапхгара азиуан. Ареспубликаҿы еиуеиԥшым амилаҭқәа, еиуеиԥшым ашколқәа, абарҭ зегьы-зегьы напхгара риҭон. Уи министрк иаҳасабала даара иҟәыӷаз, даара аԥсуа школқәа рнаҩсгьы Аԥсны иҟаз ашколқәа зегьы-зегьы иреиӷьӡоу аҵараиурҭа аганахьала ихазгалоз, аҵара змаз уаҩын. Уи акырынтә, сара ибзианы исгәалашәоит, ашколқәа рҿы иқәгыларақәа, уимоу Урыстәылантәи ирацәаҩӡаны иара иҩызцәа ашәҟәыҩҩцәа Аԥсны иаауан, урҭ ашколқәа рҿы инеигон, урҭ иара иқыҭа гәакьа Ҷлоу игон. Иара ихьӡ ыҟан, иԥша ыҟан, иара Аԥсны ахадараҿоума, Урыстәыла ахадараҿоума, аԥсуа школ иаҭаху аказы даннеилак ашәқәа ахьхьаҳәа иаатуан. Иҟарымҵашазгьы абни иара иавторитет азы, иара иаҳаҭыр азы иҟарҵуан. Иара зны-зынла дыхәмаршәа иҳәалон, сахьнеилак зегьы, иҳәеит, макьана анцәа иҟынтә аҷараҳәа ашәқәа аатуеит ҳәа. 1984 шықәса рзы Алықьса Џьонуа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла маӡаныҟәгаҩыс дҟарҵоит. 1996 шықәса инаркны иԥсҭазаара далҵаанӡа аидгыла хантәаҩыс даман. Алықьса Нестор-иԥа абраҟагьы илшарақәа маҷым. Иара аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи акыр дырзааигәан, аиҩызара рыбжьан. Урҭ Аԥсныҟа ианаауаз, иара иҩны иаангылон, убарҭ дыруаӡәкын Константин Симоновгьы. Апоет Алықьса Џьонуа иман аҩызцәа дуқәа аурыс литератураҿы. Урҭ рахьынтә Константин Симонов ихьӡ-иԥша адунеи зегьы идыруан. Убри азы баҩхатәралагьы аҩыџьагьы даара еиԥшын, насгьы аибашьра дугьы еицалагылан, еицеиҩыршаз агәырҩақәа рацәан, дара еилибакаауан. Алықьса Џьонуа иажәеинраалақәа иреиӷьу акы Константин Симонов изкуп. Исгәалашәоит раԥхьа уаннеиз аԥсуа иҩнаҭа, исгәалашәоит разҟыла иҭәын уа зегь рлакҭа, ԥанаҩ ашьха шьапаҿы акәын игәырӷьон анхацәа, салам урҭон иузгәаҟьо Сасрыҟәа иԥацәа. Исгәалашәоит угәыдыркылон уа ҳабацәа ччо, Нарҭаа дуқәа рҵеит хынҳәызшәа гәырӷьараны Ҷлоу. Исгәалашәоит уанақәдыртәаз икәадырны Бзоу, уааԥышәырччаны ишнаҵурҟьаз убжьы ақәырган Чоу. Иахьа аимара мҩахәасҭаҿ уара ушьҭануп, аимаратәи ацыха ӡыхьқәа иахьагьы иузыԥшуп. Уа абаақәаҵәҟьа, абахәқәаҵәҟьа убара рҭахуп, уара ухьӡала аҿамаҿаҵәҟьа гәыкала иҵәахуп. Уара гәыкалоуп ушаҳзыҟоу, уашьеиҵб хәышҭаара, гәыкалаҵәҟьоуп ушазыҟоу аиашьара, ауаҩра, ишԥоунаало, ишԥоурбеиоу аурыс ду иҟазшьа, ишԥоудыруеи, ишԥоуныруеи аиашьа ду ишьа? Оо, иудыруазааит, иузыразуп аԥсуаа ҳгәы, избан акәзар уи амадоуп Урыстәыла гәы. Сара издыруеит ԥсынҵрыла ҩынҩықәра уахьӡоит, избан акәзар Аԥсынтәыла ԥаса уҟанаҵеит. Алықьса Џьонуа егьырҭ аԥсуа интеллигенциа аӡәырҩы реиԥш аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усқәа гәык-ԥсыкала иназыгӡоз дреиуан. Иара дпатриотын, еснагь иуаажәлар рыцәгьа-рыбзиа далахәын, аха иазгәаҭатәуп зегь раԥхьаӡагьы дшырҿиаҩыз, дышпоетыз. Иара иаԥиҵеит аҩымҭа шьахәқәа, ажәеинраала ссирқәа, аиҳаракгьы ипоезиа ианыԥшуаз аибашьра атема ауп, уи иара хаҭала далаԥшит, ихигеит азы. Алықьса Џьонуа ирҿиара, ибаҩхатәра, иаҳараӡак дҭызгаз, ус уҳәар ауазар апоет изыҳәа дҭызгаз иажәеинраалақәа, аибашьра иазку иажәеинраалақәа роуп. Урҭ акыр бызшәала еиҭаргахьан. Иара ихаҭа оратор бзиан. Уи ажәеинраала ҳара акырынтә ҳа ҳаҷкәынцәан, ҳа ҳхәыҷқәан усҟан, аха акырынтә иара данықәгылоз, апоетцәа анықәгылоз, ақыҭақәа рахь ианцоз, араионқәа рахь ианцоз, аклуб дуқәа рҿы аиԥыларақәа анымҩаԥыргоз аамҭа азыҳәа, иара дҩықәгылан ажәеинраала данаԥхьалак, иара ишьҭахь ацәажәара цәгьан, ажәеинраала аԥхьара цәгьан. Уи есымша ицын анапеинҟьабжьқәа рацәаӡаны, уи поетк иаҳасабала даара бзиа дырбон ижәлар. Аԥҳа лысалам шәҟәы. Алҩа еиқәара ҳабла ҭнахуан, афронт ԥсҭазаара еилашуа, аха ԥсадгьыл ҳа ҳгәы шьҭнахуан, асолдаҭцәа ршьа ахькашуа. Уа убасҟанҵәҟьа изыԥсоузеи, уа урасалам аҩнынтә, убасҟанҵәҟьа изыԥсоузеи ажәақәак уҭаацәа рҟынтә? Абар дааиуеит аԥошьҭаагаҩ, амца ацралошәа ихы-иҿы, салам шәҟәык ԥхаӡа иааган, уи зиҭодашь знапаҿы? Иарҭмаҟ конверт хәыҷык ҭигоит сҩыза гәакьа ижәла зныз. Сҩыза дгәырӷьо иԥсы ааивигоит, сара сакәын баша иԥшыз. Аха уи аԥхьаха изҭахуадаз, аконверт хәыҷы аахжәаны, ҭынч агәырӷьаха аамҭа змадаз, икәа инҭеиҵеит иаарҽны. Ҳнеиуан амцабз ҳаннамкыло, ихамышҭыхәран уи аҽны, днеиуан сҩызагь игәы ҭамгыло, имга-имцарак дазыԥшны. Иҳажәиҵауан аӷа итанкқәа, ҳамца игәыдлон илакь-лакьуа, еибарҟым-ҟымуа абзарбзанқәа идыдымацәысуан ишьыҟӡыҟуа. Ҳаӷа дхьаҵуан мчымхарыла, ашьаҟәадаҵәҟьа ицрашәы, шьҭа солдаҭцәа хыма-ԥсыма ҳаибаԥшаауан ҳӷьазкны. Дабаҟоу сҩыза, дызбаӡомеи, еимга-имцарак изыԥшыз, ҿысҭуеит, аха аҭак ҟаиҵомеи, сконверт хәыҷы сгәаҿы иҵәахыз? Са сгәаҭеиуа иара сишьҭоуп, алҩа еиқәара аганха сҽаҭ, абар снеихаххит, аа дахьышьҭоу зыԥсы зхыҵуаз асолдаҭ. Дҩеихан еергьҳәа икәа инҭигеит ихыртлаӡамкәа иҭаз ашәҟәы, усзаԥхьа, суҳәоит, ибжьы нҭигеит, инамҭо ԥсеивгара игәахы. Ишәҟәы саԥхьоит, сыбжьы дысуа, сылабжышқәа ахьыкәкәа, анбан ҟәазқәа еихьыс-еиԥысуа, ус рҳәон ацәаҳәақәа. Саб, сыхаара, саб, уеибгоума, саб, угәхьаазгауеит сара, саб, снапҩымҭа абар иубома, уԥҳа ашкол сҭалт сынтәа. Саб, иаҳзуҩуа асаламқәа схала срыԥхьауеит уажәшьҭа, саб, сҩызцәа аӡәгьы сеицәамкәа ауп ишысҵауа аҵара. Ишәҟәы саԥхьоит, сыбжьы дысуа, сылабжышқәа ахьыкәкәа, анбан ҟәазқәа еихьыс-еибысуа, абас рҳәон ацәаҳәақәа. Саб, ианбыкәу уанаҳзааиуа, сгәырӷьо уԥылара сҭахуп, саб, угәхьаазгеит есымшааира, амҩахь сыбла ҭаа сыԥшуп. Аха аб рыцҳа, кыр иаҳауама, ихьшәашәауа ихы-иҿы аҭак, аҭак аӡәыр ишәзиҩуама, дыԥшуп аб иԥҳа хәыҷы. Алықьса Нестор-иԥа иара убас иажәеинраалақәа рҿы аԥыжәара рымоуп аԥсадгьыл абзиабара, аҭынчра, ажәларқәа реиҩызара. Иажәеинраалақәа раԥхьатәи реизга «Ашьыжьтәи ашәахәақәа» ҭыҵит 1949 шықәсазы. Зынӡа иааидкыланы Алықьса Џьонуа иажәеинраалақәа еидызкыло аизгақәа 15 рҟынӡа ҭыҵит. Дрылаҵәахьан аԥхьаҩцәа, уи иман ахәыҷқәа ирызку ажәеинраалақәа рацәаӡаны, иахьа ҳаԥсуа хрестоматиақәа ирнуп. Иара убасгьы иман ажәабжьқәа. Алықьса Нестор-иԥа ипоемақәа иаарылукаартә иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку иҩымҭақәа «Аҭоуба», «Ашьеи абзиабареи». Апоет ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Алықьса Џьонуа усҟан изиоуз ашәҟәы иахьӡуп «Абзиабареи ашьеи». Ари ажәеинраалақәа еиҳараӡак аибашьра иазку, иара дызлахәыз, дызлагылаз аибашьра иазку ажәеинраалақәа зну шәҟәуп. уи ашәҟәы ибзиаӡаны Аԥсны ирылаҵәахьан, алитераторцәа рымацара ракәымкәа, аԥхьаҩцәагьы ибзианы ирдыруан, иахәҭаны иоуит иреиҳаӡоу аҳамҭа алитератураҿы Аԥсны иҟоу Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Алықьса Џьонуа аиҭага аус аҿгьы илагала маҷым. Иара еиҭаигахьан еицырдыруа аурыс поетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи аӡәырҩы рҩымҭақәа. Иара убри алагьы иара илшеит ҳаԥсуа литература арбеиара. Алықьса Џьонуа идыруан ҳаԥсуа литератураҿы, ҳаԥсуа литература ахьарԥшра азыҳәа, иара ҳаԥсуа литературагьы агәыбылра аркра азыҳәа, адунеитә литература адырра азыҳәа ишеиҭагалатәыз иреиӷьӡоу аҩымҭақәа. Уи, шәара шәазхәыц, убриаҟара бзиа дибон иара иеиԥш аибашьра ду иалагылаз ашәҟәыҩҩы ду Иури Бондарев. Иури Бондарев иҩымҭақәа аԥсуа литератураҿы еиҭагаӡам, шамаха иара еиҭеигаз ажәабжьқәа ҳара иаҳзынхеит, ҳлитература иазынхеит, уи еицырдыруа адунеи аҿы шәҟәыҩҩы дуӡӡоуп. Иара убасгьы еиҭеигеит адунеи аҿы еицырдыруа Шолохов иажәабжь «Судьба человека». Иара убасгьы еиҭеигеит ароман адунеи аҿы еицырдыруа «Тихий Дон» ахәҭак. Еиҭеигеит Алексеи Толстои Кавказ, еиҳараӡакгьы аԥсуаа Кавказ абра данныҟәоз аамҭазы ииҩыз ажәабжь «Ешер», «Ешер» ахьӡуп ажәабжь. Абригьы аԥсшәахь даара ибзианы еиҭеигеит. Еиҭеигахьан Константин Симонов иажәеинраалақәа. Арҿиареи ауаажәларратә усқәеи реилагӡара ус мариам. Ирҳәоит уи зылшоз зхатәы ԥсҭазаараҿгьы иманшәалоу иоуп ҳәа. Алықьса Нестор-иԥа еснагь дҭархьажәҩан дивагылан иԥшәмаԥҳәыс, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Нели Маанԥҳа. Дара даара ҳаҭыр еиқәырҵон, еицхыраауан, ирыбжьан аилибакаара. Иара еиҳарак дызкыз иҩра, иара истол иман, иара иҟәардә иман, иара дантәоу ҳара аӡәгьы ҳаиԥырхагахаӡомызт. Иара дтәаны аҩра даҿын. Нас акы аниҩлак даҳзаԥхьон, ҳгәы иахәар иаҳҳәон, ҳгәы иахәаз, ҳгәы иамыхәаз иаҳҳәон. Сара акырынтәы Алықьса Џьонуа иҩны снеихьан, аиашазы, урҭ реиԥш иҟаз аҭаацәа даара имаҷын. Урҭ рыҩны ҳаннеилак, ҳара ашәҟәыҩҩцәа ҳахьдыртәашаз рыздырӡомызт, ҳахьдыргылашаз рыздырӡом, убриаҟара апату ҳақәырҵон. Иара дпоетын, иԥшәмаԥҳәыс дырҵаҩ дуун, лара Маанԥҳа, Нели Владимир-иԥҳа, иара даныԥсы ашьҭахьгьы акырӡа шықәса лшьапы днанаганаҵы, ԥсуа шәҟәыҩҩык ииубилеи ыҟоума, ԥсуа шәҟәыҩҩык ишәҟәы џьара ӡыргар аҟоума, ашкол аҿы еиԥыларак аҟоума, ашәҟәыҩҩцәа еиқәшәома, зехьынџьара лара днеиуан, зехьынџьара дықәгылан дцәажәон, зехьынџьара ирыдылныҳәалон абни Алықьса иимбаз, дызхьымӡаз зегьы-зегьы лара иналыгӡон. Алықьса Џьонуа иԥсҭазаара далҵит 1989 шықәсазы. Иԥшәмаԥҳәыс Нели Маанԥҳа уи ашьҭахьгьы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа имҩаԥыргоз аиԥыларақәа еснагь рхы рылалырхуан. Алықьса Нестор-иԥа ихьӡ-иԥша, уи игәаларшәаразы еиҿылкаахьаз аусқәагь маҷмызт. Алықьса Џьонуа Нели Маанԥҳа илызкны ажәеинраалагьы иҩхьан. Алықьса Џьонуа поетк иаҳасабала дҭышәынтәалан Аԥсны деицырдыруа дҟазҵаз ибаҩхатәра анаҩсгьы иара ивагылаз иԥшәмаԥҳәыс лакәзаргь ҟалап. Избанзар, алитератураҿы иҟоуп ус еиԥш ахҭысқәа, иаҳҳәап, Лев Николаи-иԥа Толстои ироман «Аибашьреи аҭынчреи» бжьынтәы ихылҩлааит иԥшәмаԥҳәыс. Лнапала бжьынтәы ихылҩлааит. Избанзар, иара даԥхьацыԥхьаӡа ирҽеиуан, лара ихылҩлаауан. Абас еиԥшҵәҟьа Алықьса Џьонуа иҩымҭақәа ирзыҟаз, иҩымҭақәа зегь знапала изкьыԥхьуаз, ихызҩылаауаз, амҩа рызҭауаз, зегь раԥхьа дыззаԥхьоз, ахә зшьоз иара иԥшәма лакәын. Уи лгьама даара агәра игон. лара илызку ажәеинраала, иҟалап ҳаԥсуа литератураҿы ҳпоетцәа дуқәа рхатә ҩызцәа ирзырку ажәеинраалақәа раԥхьа игылазар. Бсыдгыланаҵ. Бгәы бзырхьуа ажәа сҳәахьазар, саҭабымҵан, саҭабымҵан зегь рзыҳәан сеилкааны, ибдыруазааит, ибҭахызаргьы хабымҵан, бара бҿаԥхьа маӡа шсымам иҵәахны. Сацәымҩашьо сара издыруеит ԥсра аҽнынӡа схьаақәа зхьаубар шбакәу ичҳаны. Бацәымҩашьо баргьы ибдыруаз бгәаҵаҿынӡа бара бшыҟоу сара сзыҳәан бсынҵрны. Ҳаԥсҭазаараҿ бнапсыргәыҵа џьаџьахазаргь, иҳалалуп ба быхԥхӡаша сара сзы. Ҳаԥсҭазаара қьафурала иаҳхаҳамгазаргь, аизгәыдуроуп ҳазлаԥагьоу есқьынгьы. Бсыдгыланаҵ маллагь-шьаллагь срыҵашьыцуам, бсыдгыланаҵ хьымӡӷ згоума уаҩраҿы, бсыдгыланаҵ иахьакәымгьы сымҩахыҵуам, ус анакәха, саргьы сыҟаз ба бгәаҿы. Апоет-аибашьҩы Алықьса Џьонуа ҳаԥсуа литератураҿы ихатә ҭыԥ ааникылеит. Иара иман апоезиа ҷыдарақәа иаарылукаартә иҟоу ихатә ритмика. Уи ажәеинраала аҩраҿы ихадақәоу ируакуп. Иазгәаҭатәуп иара иажәеинраалақәа ибзиан дышрыԥхьоз, изыӡырҩра шымариаз. Иара дызлыҵыз ижәлар дызларгәалашәо инижьыз даара ирацәоуп. Иԥсҭазаара зегь урҭ рымаҵ аура иазикит. Алықьса Џьонуа ҳаԥсуа литератураҿ ахааназы зышьҭра нзыжьыз, збаҩхатәра ду Ерцахә ашьхеиԥш Аԥсны иалыҳәҳәо, зуаҩрала, зыламыс ала зыжәлар зытҟәахьаз, бзиа еицырбоз поетын. Адунеи зегь иабар иҭахын иԥсуа жәлар рыламыс, иԥсуа жәлар рыпату, иԥсуа жәлар рчеиџьыка, иԥсуа жәлар иреиӷьӡоу рдоуҳатә культура, рдоуҳа ӡыргаразы. Усҟан СССР аҳҭнықалақь дуӡӡа Москва дшыҟаз иԥсҭазаара далҵит. Аха иҩныҟа ихы хан, иҩныҟа иԥсадгьыл ахь ихы хан. Уи имаз иԥсадгьыл ахь агәыбылра измаз даҽа шәҟәыҩҩык дмаҷын, избанзар, иахьеи уахеи зыжәлар рымаҵ зуаз, иахьеи уахеи зегь реиҳа зынагӡара уадаҩыз аусқәа рҿы игылаз, аха шьҭахьҟа ихьамҵуаз ауаҩы, аибашьраҿгьы, аҭынч ԥсҭазаараҿгьы ҳажәлар ргәаҵаҿы ахааназ дынхоит. Еицырдыруа аԥсуа поет, апрозаик, аиҭагаҩ, ауаажәларратә усзуҩы, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз Алықьса Џьонуа диижьҭеи 100 шықәса ҵит. Уи ианашьан Аҿар Ҟаԥшь аорден, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аорден аҩбатәи аҩаӡареи амедалқәеи, адырга СССР аҵара зҽалазкааз, СССР-и Аԥсни рышәҟәыҩҩцәа реидкылақәа дрылан.